Сасартӑк ҫанталӑк сивӗтсе пӑрахнӑран шӑнса пӑсӑлакансен йышӗ ӳсет. Инфекци те сарӑлма пултарать. Хамӑра тӗрлӗ чир-чӗртен упрамашкӑн вӑхӑтра прививка тума сӗнеҫҫӗ врачсем. Сывлӑха ҫирӗплетмелли мелсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Дифтери, столбняк, шатра чирӗ – вӗсем юлашки вӑхӑтра телее сайра тӗл пулаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетекен мелсем хӑйсен усӑлӑхне пурнӑҫра тахҫанах кӑтартса панӑ ӗнтӗ. Прививкӑсем пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме тата чи малтан пневмонийӗпе чирлекенсен шутне чакараҫҫӗ. Нумай вакцинӑра консервантсем ҫук, ҫавӑнпа та аллергипе аптракан ҫынсем тата пӗчӗк ачасем вӗсене ҫӑмӑллӑн тӳссе ирттереҫҫӗ. Грипран прививка ачасене ултӑ уйӑхран тума хушаҫҫӗ. Шкул ачисен, ҫамрӑксен, аслӑ ӑрури ҫынсен тата ача кӗтекен хӗрарӑмсен тӗлӗшпе те чару ҫук паллах. Кӑҫал вара салтака каякан ачасем, ачасене те, салтака каякан яшсене те эпир вакцина грипне туса хӑваратпӑр. Республикипе илсен кашни виҫҫӗмӗш ҫын кӑҫал грипп вакцинине йышӑнса юлмалла, туса хӑвармалла пирӗн. Врачсем каланӑ тӑрӑх, вакцинӑра хӑйне евӗрлӗ усӑллӑ япаласем пур. Шӑпах вӗсем чирсемпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Гриппа чирлесрен упракан вакцинӑпа республикӑри кирек хӑш поликлиникӑра та прививка тума май пур. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгения Егорова, Александр Петров.